Bon dia gentis, oji N kre fla nhos ma N sta na na un kau ki ta fladu Fransa, mas di kel di kel rua dja di li pa la é ka Fransa no, kel li nen Kau Verdi, kel li dja N ka sabe undi ki N ta fla nhos ma nu sta. Nhos imajina mi N ben enbaxada na onti di tardi, inda ti ka ben tudu ku muleta pamodi N sta manku, dja N atxa mas 30 algen nha frenti. Ki ben inda más sedu ki mi. Na onti di noti, ah, sta, sta di noti, eh, nhos oi. Sta anti mas. Sta anti mas. I inda ti kaba, N ben tudu ku, ku un xema pa N ben toma, pamo sinon friu ta mata. Kazaku ki N tinha na plakar, dja N ka bisti tudu, pamodi mi N ka te xofaji na rua. Mi N ka te kokenta na rua, mi na rua ki algen sta. Bon, xa N toma un pé di propi. Nhos djobe li, modi ki algen ta pasa. Obrigadu bebe, mi N ka kre bebeba, nhos ta forsa-m bebe pamodi un gaju sta na rua ta toma friu. Nhos ta forsa, nhos ki tene-m ta bebe es óra li. N prigu N ba fase asnera na rua. Bon, nu ta kumesa oji, komu fladu jornal ka sa ta ben li. Pa ben sabe kuzé ki ta pasa, nos oxi nu ta faze trabadju di jornalistas, sobritudu jornalistas di Kabu Verdi. Bon, sinhor, nu pode faze nho un pergunta? Bon, sinhor, nton modi ki nho sa ta atxa situason na es embaxada di Kabu Verdi li? Situason di kel embaxada li, kel-li midjor nu kaba ku el, asi nu ta fika midjor. Sin, asi dja sabedu ma ta ten embaxada, ne? Asi nu ta fika midjor, pur menos nu ta trata nos asuntu la Kabu Verdi. La Kabu Verdi, é, justamenti. Kel-la N sta di akordu ku bo. Sim, ma nhu atxa ma nu sta num país komu Fransa i dipos nos nos propriu patriota ta tratanu di kel manera li? Nau, kel-li kel-li é un kuza inadmisível. Normalmenti kel-la ka pode ser. Pamodi dja di kel manera li, midjór kuza nu ta faze, nu ta ranja nos garafinha, nu ta ben poi, nu ta bende propi. Nos Mi ka ta garafinha pensa ta bende. punha Abo, nojinha li. i nton i un kuza tanbe ke pa faze é midjór abri un bar. Un bar, ranja un otel di frenti pa argen deta. Pamodi? Djo, fumu mo ta sai pa boka li. Ta pensadu N ta fumu. Kel é so, kel é so margura di kriolu nes tera li. Nau, nho txiga mas pertu, sinhor. Nho txiga mas pertu asi pa algen obi mensaji dretu. Nho, nho atxa ma es ta tratanu dretu? Kantu dia ki nho ten, nho ta ben li? Mi nho ten 5 bes N ta perde 5 dia di trabadju, inda tunda perde dinheru, tunda perde tudu kusa. Purki inda ta, mas é ka nada, tudu é frikesa ki N ta pai. Ok. Ki di li mais ou menos uns 5 anos já não sabe dia de trabalho. Ok. Ya, aquela é I, certo. imagina, nhos imagina kel senhor li dja perde 5 dia di trabadju. 5 dia di trabadju. E ten dispeza e ten família pa e kuida del. E inda nhos propi dja nhos sabe ma munti di algen kes dias li ka ta indemnizadu. Mi dias perdidu, 5 dia di trabadju. 5 dia di trabadju kantu saku di arroz ku kilu karni nha da. Nhos pensa. Bon, ok sinhor. Nton, nho dja nho perde 5 dia di trabadju, dja nho ben li, inda ti inda ka rezolve nho Inda problema. ka rezolve. Desdi Ti inda onti ka 9 rezolve. ora inda N sta li xintadu Desdi na onti spera. 9 ora di noti kel sinhor li sta li. Xintadu na Ok, spera. prontu. Agora vamos na ver. Partidu dja muda, kel-li inda N atxa ma inda pur enkuantu inda ka txiga na kulpa di partidu, txiga na kulpa di ken ki ta trabadja li. Mas si kenha ki ta trabadja li ka rezolve prubléma ku partidu ku tudu ta kebe más txeu inda. Pamodi algen ka katxor nau. Gosi go nhos ta ben oia sitason, nhos ten oia mas situason ki algen sa ta vive nel dentu di paris di Fransa, sima ta fladu. Pamodi algen la Kau Verdi ten ideia ma nos li ma nu sta manxi txiga di embaxada dadu papel dentu mo. Txiga dadu dentu mo pamodi embaxada di li e Para, N fla nhos ma pa komesu di kel rua li, komesu di rua bai ti la sin na fin di embaxada la, É pior ki Kau Verdi. Nhos ben oia situason. Pampu rua, pampu rua. Nhos ben oia. Rapaz, ka ta dizaranja nhos sin filma nhos. Nhos ben oia. Ok. Sta mas un sinhor li ki el ten kantu dia ta ben? 3 dia. 3 dia. Mas 3 dia di trabadju perdidu. 3 dia di trabadju. 3 dia di trabadju perdidu na Fransa e nhos sabe kuzê ku responsabilidadi. Di meia noiti pa 9 ora. Di meia noiti pa 9 ora. Di meia noiti, di meia noiti di di no di kel otu dia. Di kel otu dia pa 9 ora di sedu. Pa 9 ora di manhan. I bu ka ta i bu ka ta atxa bu ka ta atxa. Inda es ta fla ma es ta fla ma ka ten tiketi. Ma ka ten tiketi. Ma ka ten tiketi pa Ok. Kel-li si algen sai ku géra ma é pa txomadu di malkriadu ô pa fladu ma é ma el é buru ô kel-li ô kel-kela? Algen ten família, algen ten responsabilidadi. Gentis ki ta trabadja, nhos oia undi ki N sta li. Nhos oia li. Yo, N sta obrigadu toma xema pa N ka konjela. Kel-li ka, kel-li, nhos sta obriga-m bebe. Kel-li N ka, kel-li ka nha, kel-li ka éra nha dizeju. Nhos djobe. Inbaxada. Kel-li N ta fla nhos na kriolu, Inbaxada di Repúblika di Kabu Verdi, Chansilher, kel-li nen ka se kusé, pamodi ka ta sirbi, kel otu di baxu li, Sension Konsuler, tanbe ka ta sirbi. Ubertu a públiku di sugunda a a sesta, oráriu di trabadju di novi di novi óra pa uma óra, algo ki algen sta. Otu dja perde 5 dia di trabadju. Nhos, nhos ta imajina nhos es ora li? Ano nu sta na rua na friu, algen ki ta trabadja li undi ki el sta? Otu sta na tra si boka, otu, otu sta detadu ta trankuilu, ta kubri na kenti. Ker dizer, pamodi algen dja gosi dja nton, dja li. I nos própi kabuverdianu no ta disprezia nos própi rasa más ki tudu otu rasa. Nos própi Pamodi? país. Nos própi país. Nos nu ta bai na, nu ta bai na, nu ta bai na un prefeitura ô na un kau li, nu ka ta tratadu di kel manera li. Bu ta bai, bu ta faze Nu bixa ta sin. tratadu midjór. Mas gósi bu ka ta meste faze bixa, bu ta tra bu rendivu, bu ta bai. Né? Mas só ta ba un kau sen rendivu, 15 algen, 15 algen. Anhos go nhos imajina mo nhos ta toma 15 algen. Algen ki sta, un algen ora ki nhos toma-l el ten faze nhos paredi ki el ta dura ku 6 si. Un algen ta toma nhos kel tenpu enormi ki so 15 algen ki nhos ta toma. Ami N ka sabe si nhos ata trabadja pa fai trosa di algen o si nhos ata trabadja pamodi ma algen é pretu, ma algen ker dizer ma kauverdianu é koitadu. Ma kauverdianu tudu é intilijenti. Nhos tene na kel situason li ma ka ta dura si no. Kel é vergonha di É vergonha. di país. Nhos si nhos atxa nhos ata faze pa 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 imigrantis sai di kel kel é vergonha pa nhos. Pamodi anhos si nhos nhos ten kapasidadi di organiza un organizason di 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 stadu di embaixada ki nhos oji nhos ta mostra kes kondisons di ki nhos ta trabadja, nhos bai na un país dizenvolvidu, nhos ben nhos ben nhos ben oia oráriu di Fransa, nhos nhos ki é funsionárius di di Kabu Verdi, nhos ben nhos ben pasa un mês na país di Fransa ki nhos ta fla é un país dizenvolvidu, nhos ben oia oráriu ki es ki es ki es ta trabadja na ses funson públiki, nhos oia di nhos ki nho ki nos é un país ki nhos ta fla nos nos é un país pobri. Não, mas Ah? kel-la é Nhos ben, nhos, inadmissível. nhos ben, nhos ben konfia, nhos ben konfirma, nhos ben, nhos ben odja modi ki es ta trabadja. Nho, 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 nho nhos ben ta pa li. fla, nhos ta fla ma nhos, ma, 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 ma nhos kre avansa Kabu E Verdi. kel, ga- kel algen ki sta firma li é un senhor fransês ki ben spesialmenti pa kazu nhos oi tidu dja N kumesa panha duensa ki ben spesialmenti pa kazu di kriolus pa tudu dia ta pasa li é atoa é kriolu na kel situason li mi dja N toma nha disizon Di fala pamodi kuza ka ten ki fika si no. Nhos ben oia un situason. Ta dizaranja nhos di firma nhos. Nhos odja li. Nhos odja. Nhos odja. Keli é, keli é vida. Keli é vida. Nhos ta imajina algen ku kama, ku kama di noti, ta ben ku koxon, ku kuberta pa ben deta frenti embaixada. Ki nen, ki nen kes brankus ki nu sta na ses país ka ta trata-nu si. Kel é vida. Kel-li é ka abuzu ki nhos sta nel. Bon. Oi, nhos oi li. Dja otu ku kadera ka ta dura. Bruno nhos ta atxa stanti li sin sin pamodi algen ka ten direitu entra kasa mas. Sai di trabadju torna ben pa li ten ki oi tilivizon tanbe. Ta perdi munti informason. I kel-li é ka bon. Não, ka nhos ri pamodi kusa ka sta bunitu mas não. Nhos Não, não, que mais um bocado. Dili mais um bocado nhos foi. O que nhos bem oi, nhos tem oi. Aí é cabo-verdiano, né? Não. Não, não. Você faz uma pergunta séria. É cabo-verdiano, né? Cabo, mas nem é tio, né? Está ali, pronto. Tudo direito? Nhos djobe más un li. Ta perde más un dia di trabadju. Na 3 dia di trabadju. Na 3 dia, 3 dia di trabadju. Pamodi ka ten nun algen pa toma midida na kel kau li. Sinhor, sinhor, anho, kantu dia nho ten ta bende? 3 dia. 3 dias. Ah, inda só pa nhos. Um dia de trabalho já descontamos 100 euros. Um dia de trabalho 100 euros, 3 dias 300 euros. Nhos, nhos, nhos ta imaginar as coisas. Nhos já. Pamodi Cabo Verde é ka só Santiago não, Cabo Verde é geral, é tudo ilha, é ka só, é ka só Badiu que está naquela situação ali. É tudu Kabu Verdi en jeral, en konpletu. Kabuverdianus, o ki fladu kabuverdianus e tudu kabuverdianu. Ago, sinhor Ulisses e bu nomi konpletu gosi dja N skese pamodi kel situason li tene-m fora kabesa. Ulisses Correia, Ulisses Correia, eh, mi sta fora kabesa ku nhos pamodi kel é ka situason. Nhos ten ki toma midida. Ô nhos muda personal di trabadju, ô nhos muda maneras di trabadju li di dentu li, mesmu si nhos guarda mesmu personal, kel é ka nha problema, mas kel é ka normal. O mu, nhos sabe, i nho, nhos sabe ma munti di algen na Fransa ta trabadja sen dukumentu, ô ki trabadja sen dukumentu inda ta perdi dia di trabadju. Ki diskulpa ke ta da na si patron ora ke txiga? Tudu dia. Ó ki perdi un dia, dos dia, tres dia, kuatu dia, sinku dia di trabadju, e ka e ka ten diskontu, e ka ten nada. Modi ki e ta faze? Modi ki e ta faze dipôs? Nhos ten ki ta toma un midida di kel kóli pamodi ka sta bon. Un dia, un dia kel kóli nhos ta poi algen ta ba kadia na kel brinkadera li pamodi algen ta ben, Algen inda por sima ki ta ben briga é nos ku nos, nen é ka ta briga ku ken ki ta trabadja la di dentu no. Ta briga ku algen ki sta na bixa moda Pa moda lugar. é nos ku nos ki Pa ta ben djuguta briga. lugar. Pa djuguta lugar pamodi é si ki sta. No, ka ten ki ta fika si no. Nhos ten ki ta muda midida na kel koli pamodi sinon nhos ta panha txeu problema inda. Un dia i oli, terorista sa ta ba so pa otu kau, ma un dia es si es da konta, es é kontra kes kuza li. Terorista es ka gosta di kes kuzas di brinkadera li. Es es da konta alvês nhos es ta panha nhos ta panha txeu dor li di dentu li ha pa ka brinka ku kes sistema li ha bon nhos fika dretu txau.